Ils pensaient que la prohibition purifierait l'Amérique. Ils ont ouvert les portes d'un enfer, pavé d'or et de sang. Chicago, 1925. L'air est lourd, saturé de tabac froid et de gasoil. Les néons des clubs clandestins clignotent. Le jazz hurle pour couvrir le bruit des transactions illégales. Chaque sourire cache une menace. Chaque porte cache un secret. Au cœur de ce chaos, un homme, fils d'immigrés italiens, regard d'acier, cicatrice sur la joue, chapeau de feutre. Il ne vend pas seulement de l'alcool, il vend du pouvoir, de la peur. Le jour, il nourrit les pauvres et distribue des sourires. La nuit, il contrôle la ville. Les juges se taisent. Les policiers ferment les yeux. Chaque coin de rue, chaque limousine noire devient son royaume. À 30 ans, son empire vaut 100 millions de dollars. Il enfile son gilet pare-balles comme une seconde peau. Chaque pas est calculé. Chaque souffle pourrait être le dernier. Puis vient ce matin glacé de 1929. Sept hommes, dos au mur, retiennent leur souffle. Des silhouettes masquées surgissent, armes levées. Les balles éclatent, le métal tonne contre les murs et les corps. Le sang éclabousse le sol. La terreur s'étend dans Chicago. Ce jour-là, il gagne la guerre des gangs, mais se met à dos toute l'Amérique. Oubliez les fusillades et les ennemis. Sa fin se joue dans l'ombre d'un bureau. Pas de revolver, juste des registres. Un petit comptable à lunettes vient d'accomplir ce que toute l'Amérique attendait. Il a transformé le parrain en un simple numéro de dossier. 11 ans de prison. Le fisc a fait ce que la justice n'osait plus. Derrière les murs glaciales d'Alcatraz, le géant devient un homme brisé. Le regard dur s'éteint, le corps s'affaiblit, le silence remplace la peur. Il s'éteint finalement dans une villa en Floride, vaincu par des chiffres et non par la violence. Aujourd'hui encore, la prohibition porte son nom comme une cicatrice. Le temps a balayé ses ennemis, mais il a gravé sa légende. Cet homme s'appelait Al Capone.